grad hei zu Saarbrécken. Nëmme Schokola! Tammy. Nëmme Schokola! Nëmme Schokola! Mir gi lo an de Primark. Brauchen nämlech nach Saache fir d'Saison, wéi zum Beispill Bettgedecks wéinst dem Tanning an nach nei Joggingen oder Leggings fir wéint dem Tanning. Gi mer nach bei Douglas fir Schminksaachen fir d'Saison. An da gi mer an d'Pizza Hut. An da gi mer nach an de Pizza Hut. Wat hu mer elo gemaach? Mir waren am Primark. Mir hunn Saache kaf wéi dat hei fir d'Hoer, eben fir den Tanning. Mir hunn Bettgedecks kaf, eng Kuscheldecke fir d'Tammy, esou eppes fir herno den Tanning erof ze krazen, waarm Strëmp fir am Backstage, datt mer déi net kal kréien, nach Sportsstrëmp, Flip-Floppen, Glitzer fir Backstage. A lo, wat mechs de? Elo gëtt Zäit fir Shake. An da gi mer nach bei Douglas Make-up kafen an esou Saachen, wat mer nach esou fannen. Well hei hunn ech och elo erëm Schung kaf, déi ech net brauch. Da Schung brauch een. An T-Shirten, natierlech och erëm Sportskleeder. Hun och de Sonnebrëll un. Moies sinn ech en zimleche Muffel. Natierlech hei meng Band Jackett an der Armour. Kompressiounsdéngen, meng waarm Box vun Nike a meng Schung. Hätt besser gehat méi déck Strëmp unzedoen, well et ass zimlech kal. Sou, kucke mer mol ob mer nach e puer Kollege vu Mumble begéinen. An da filmen ech dat och mol, well déi sinn ëmmer total crazy. De Guy! Mumble gëtt net gär gefilmt. Mengt e wier net fotogen. Oh, wéi en sech opreegt. Moien Isi, moien! Et ass elo 8 Auer, ech sëtze schonn am Auto a prett fir fort. Ech krut gëschter nämlech eng SMS vun DHL, dass mäi Bikini ukomm wier, wann een doheem gewiescht wier. Déi kommen ëmmer déi perfekt Auerzäite, grad da wann een net do ass, an dann ass een herno emmerdéiert fir eppes sichen ze goen. Jo, dowéinst hunn ech haut de Moien éischter nach aus dem Bett gehuewen, fir nach éischter mäi Cardio kënnen ze maachen, dass ech elo mat Zäiten ënnerwee sinn, fir op Contern bei DHL mäi Bikini sichen ze goen. Mäi Bikini hunn ech bei Glamfit bestallt aus Australien. E kënnt elo réischt un, well ech hinnen uginn hunn, dass ech nach 4 Woche virum Concours nach eng Kéier wëll meng Moossen uginn, dass de Bikini herno och gutt sëtzt an net, dass en herno awer iergendwéi ze grouss ass oder sou. Dowéinst hunn se en elo virun enger décker Woch fortgeschéckt an ech fannen, fir aus Australien ass en nach relativ schnell ukomm. Wéi gesot, ech ginn dee elo sichen, si mega opgereegt. Ech hoffen, dass dat wat ech bestallt hunn an ech hoffen, dass en ass genau esou wéi ech mer dat virgestallt hunn. Well wann et esou ass, dann ass se richteg richteg béis. Also ech wetten ech sinn dat eenzegt wat esou e Bikini huet. Ech hu bis elo selwer och nach kee sou e Bikini gesinn an jo dann. Sou, sinn ech endlech doheem. Bikini krut, pake mer dee mol aus. bestallt, hat ech och ganz vergiess. Ass dann esou. Blénkt schéin. Deen ass scho mol zimlech gäil deen do, ne? Dir wësst jo alleguer wéi e Fändel dass mer hunn. Ofgesi vun eisem roude Léiw. An zwar ass eise Fändel rout-wäiss-blo, wéi mäi Bikini. Ah! Oh, se ass mega! Déck! An hei d'Box, de Höschen fir derbäi. Och rout-wäiss-blo. Ey ech si grad sou frou, dat kënnt dir iech guer net virstellen. Ass richteg gutt verschafft deen do. Mega. Wow. Also top. Ech mengen dat dote léisst sech weisen, he? Kënnt och nach eng Review op de Blog, eng méi genau, wou dann och d'Faarwen dra sinn, de Stil, de Schnatt, wéi eng Connectoren et genau sinn an natierlech och mam Link derbäi a wou der et kritt an wéi dat alles gaangen ass mam Shipping an esou, wat et mech kascht huet an hei an do. Ech muss dee lo onbedéngt umoosse goen an dann muss ech mer nach kache fir de Rescht vum Dag. Soss leeft näischt méi haut, kachen. Iessen an da ginn ech den Owend nach trainéieren. Ech hoffen respektiv kucken dass d'Sammy den Owend matkënnt, da kann ech och e bësse filmen wéi ech dann sou mech selwer drop maache während dem Training, well am Moment ass zimlech heavy elo sou 3, knapp 3 Woche virum Concours mierken ech et och am Training mat der Kraaft, ass wierklech net méi fir ze laachen. Gutt, ma da gesi mer eis méi spéit. Ok, ech hu grad gesinn, ech hunn en Ouerréng. Hat ech och vergiess. Ech weisen iech déi awer nach schnell. Voilà. Passend derbäi. Sou, elo sinn ech awer ab. Ciao!